Үөһээ Бүлүү улууһугар икки күннээх сүүрбэһис төгүлүн ыытыллар республикатааҕы оскуола оҕолорун саха КВН оонньууларын сүүмэрдиир түһүмэҕэ буолла. Оонньууга Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Ньурба уонна Сунтаар улуустарыттан уопсайа 11 бастыҥ хамаандалар кытыннылар. Актуальнай өйдөбүллэри оҕолор күлүү гыналлар. Онуттан биллэрин курдук бу көрүдьүөстэргэ биһиги куһаҕан майгылаах буоллун эбэтэр түктэри быһыыны майгыны күлүү гынаммыт бу маннык суолга тиийимэн диэн оҕолор бэйэлэрэ баҕа санааларын тиэрдэллэр. Төһө кыахтаахпытынан кыттабыт буоллаҕа дии. Аҕыйахта күн бэлэмнэммиппитин, бэлэмнэммиппитин иһин эрэллээхтик оонньуубут. КВН көр-күлүү эрэ буолбакка, культура уонна искусство көрүҥнэрин барытын түмэр буолан, оҕону бары өттүттэн дэгиттэр сайдыылаах буоларыгар көмөлөһөр. Оонньооччуга биэрэр күүһэ элбэх. Бу Бүлүү эҥэр улуустар кинилэр ураты эмиэ күллээхтэр, ураты стиллээхтэр. Кинилэр кинилэр таһымнара эмиэ атын, ураты манна күллээх хамаандалар бааллар, опыттаах хамаандалар бааллар. Ол иһин көрөргө интэриэһинэй. Оонньуу кытаанах, олуһун диэн интэриэһинэй. Били биэһигэ олорбоккун хадар маны көхсүөр тыына турар билигин хотуон билигин хотторуон иин диэн. Оонньуу түмүгүнэн муҥутуур кыайыылааҕынан Бүлүү улууһуттан муммуттар хамаанда таҕыста. КВН сылтан сыл сайдан иһэр, ол эмиэ көстөр. Улааттахпытына КВН быраҕыам уоҕа, студлигаҕа оонньуохпут диэн эрэнэбин. Билиҥҥи оҕолор чаҕылхайдар, сэргэхтэр уонна сыанаҕа оонньуу үөрүйэхтэр. Тэтимнээхтик сайдан иһэр саха КВН хамсааһын былаана киэҥ. Кыайыылаахтар салгыы республика таһымыгар күрэхтэһэ барыахтара. Евгения Брахов, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.